الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعل النهار معاشا للبشر وجعل الليل راحة للأنام، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. صلاة وسلاما دائمين متلازمين نرسلهما إلى حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، هو الذي قد بذل جهده لتقويم عقائد المتدينين، الذي قد حمل الناس من الظلمات إلى النور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا، وسيجزي الله الشاكرين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حق المسلم على المسلم ست، إذا لقيته فسلم عليه، وإذا دعاك فأجبه، وإذا استنصحك فانصحه، وإذا عطس فحمد الله فشمته، وإذا مرض فعده، وإذا مات فأتبعه. رواه البخاري. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رضيت بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد نبيا ورسولا. Kaum muslimin, muslimat sidang jamaah dakwah nyang geupeumulia lé Allah Subhanahu wa Taala. Mari sama-sama geutanyoe panjatkan pujoe dan syukur keupada Allah. Nibak malam nyang mubahgia raya nyoe Allah mantong neubri keupada geutanyoe keuseumpatan dan keuseuhatan. Mantong neusinggah keupada geutanyoe iman dan Islam, seuhingga di geutanyoe mantong dapat tahadiri majlis ileumèe, majlis dakwah. Tameulakèe bak Allah Subhanahu wa Taala lagèe janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ureuëng-ureuëng nyang jak bak dakwah, ureuëng-ureuëng nyang jak bak meununtut ileumèe, ureuëng-ureuëng nyang jak bak majlis zikir, geupeugah lé Rasulullah, saboh langkah geulangkah akan geubalah 10 boh keubaikan. Saboh langkah geulangkah akan geupeuék 10 boh deurajat. Saboh langkah geulangkah akan geuhapôh 10 boh dosa. Tameulakèe bak Allah Subhanahu wa Taala, kareuna memang geutanyoe tamong syeuruga kon ngon seumbahyang geutanyoe mi. Geutanyoe tamong syeuruga kon ngon puasa geutanyoe teungku. Geutanyoe tamong syeuruga kon ngon ék haji geutanyoe teungku. Tapi tanyoe tamong syeuruga ngon rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Bak saboh uroe, sahabat geutanyong bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keutika sahabat teungoh geuwoe meuseujid. Neukalon teuk bak saboh teumpat ureuëng teungoh lam majlis ileumèe. Neukheun lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ureuëng-ureuëng nyang teungoh duek nyan, seubeuna jih dikeue Allah teungoh neuduek lam taman syeuruga Allah Subhanahu wa Taala. Bak pandangan manusia, memang taduek uroe nyoe dikeue meunasah. Bak pandangan manusia taduek uroe nyoe ateueh naleueng lam embon, tapi bak pandangan Allah malam nyoe geutanyoe teungoh taduek lam taman syeuruga Allah Subhanahu wa Taala. Tameulakée bak Allah, seumoga lagée taduek uroe nyoe disinoe, tameulakée bak Allah beutateumé duek singoh lam taman syeuruga Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Seulaweuet dan saleuem seumoga Allah peutrok peusampoe keu Nabi Rayeuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tameulakée bak Allah singoh uroe akhirat geutanyoe beumeurumpok ngon Nabi Muhammad. Di donya han tateumé kalon wajah Nabi. Di donya han tateumé deungoe su Nabi. Di donya han tateumé seuntuh kulét Nabi. Meupisah tanyoe ngon Nabi 1400 thon nyang silam. Tapi uroe nyoe watée tapeugét acara mulod, uroe nyoe watée tapeugét acara dakwah, sang-sang geutanyoe barô meupisah ngon Nabi baroesa, nyan ban rindu, nyan ban cinta tanyoe keu Nabi. Beuneupatéh dan meuneuyakin, ureuëng-ureuëng nyang cinta keu Nabi singoh akan meurumpok syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam padang mahsyar. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Penghormatan lôn tuan kepada geuchik gampông Blang, terutama di Meunasah Teungoh, dan kepada Abu Imum, kepada tuha peuet, tuha lapan, ureuëng tuha gampông, cerdik pandai, alim ulama, dan kepada ketua pemuda dan unsur kepemudaan. Insya Allah geutanyoe banmandum geupeumulia lé Allah Subhanahu wa Taala. Istimewa kepada walid, walidi, abi, abati nyang ka hadir nibak teumpat nyang mulia nyoe. Dan nyang paling istimewa, seluruh hadirin, hadirat, sidang pengunjung dakwah asoe syurga yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Ilôn sigohlom lôn mulai, lôn peugah padum-padum boh hai nyang phon. Eunteuk aneuk miet meunyoe iduek beugét, iduek ikeue meunyoe jeuet, lôn bri hadiah 50 ribée, aneuk inong saboh, aneuk agam saboh. Meunyoe iduek ikeue, bék iduek ateueh keurusi. Hai deh, meunyoe peureulée péng 50 ribée. Nyang meunyoe peureulée péng. Nyang keudua, ilôn na kureueng pandangan, kureueng mangat. Nyoe dakwah, teumpat tapeugah agama. Lôn kalon padum-padum droe aneuk dara ateueh honda. Kureueng sopan bansa. Kureueng gét bak pandangan. Ateueh honda itu, nyoe memang hana deungoe dakwah, ya Allah, bri hana masalah. Malée ureuëng syik, malée ma, malée-malée ayah. Tapeudeuh atra-atra hana gét bak dakwah. Tajak bak majlis ileumé, taduek icong honda, tapéng icong honda. Itanyong lé gob keupo aneuk nyan, keupo cucoe nyan, malée lé. Nyoe lakée meuáh. Ilôn lagée crah ilôn. Nyoe sabab tapeugah-peugah dakwah, tapeugah masalah agama. Ikeue tana ni inong duek geupéng ikeue mi. Itanyoe hana fokus teungku. Aduh, dah kalon keunan. Meunyoe cantik, meunyoe brok pun dah kalon. Ribu dah kalon. Meugalak dah. Tamong keunoe adik inong. Adik-adik inong tamong keunoe. Nyoe geuyue tamong lam syeuruga. Itanyoe lam syeuruga geuyue paksa-paksa. Taduek beugét inoe. Taduek mantong tadeungoe dakwah beugét. Oh, hai tadeungoe dakwah. Keupeue taduek bak jalan. Tapi contoh keu gob laén hana gét. Nyang ba-ba peurumoh ni tamong peurumoh ni keunoe, hai cok peurumoh ni gob. Tiga gét, tapeuleueh peurumoh bèk sajan tanyoe sabe-sabe hana meugalak tadi. Duek cok honda dua-dua, beutôi, dek bèk tatamong nak bagah dayah woe. Gohlom jak bak dakwah ka peureulèe bagah woe. Kami. Ka beutôi kan? Bèk ilèe, panitia pinah dulu. Aneuk miet duek beugét, lôn bri hadiah 50 ribèe. Beugét duek. Ah, idéh duek mantong meunyoe jeuet. Aneuk miet idéh duek. Aneuk miet meunan duek jak keudéh idéh duek. 50 ribèe, kok le péng. Nyan bak péng. Ada bukan? Duek ju, duek ju, duek ju. Dek ai. Beutôi ya, beutôi, beutôi lôn peugah. Lôn bri péng 50 ribèe, duek deh. Akai tanyoe tantang singoh teungku meunyoe peureulèe ureueng jak bak dakwah beuleuh bèk teusogok ngon péng. Arti jih meunoe, payah tacoret. Nyang hana jak bak dakwah hana meurumpok BLT tu. Nyang hana jak bak beuet hana meurumpok péng sapeue. Nyang uroe nyan meunoe agama. Ada peugah meunan. Ada aneuk muda ka Ka beureh inan laju. Lôn kalon gampông nyoe ramé that aneuk muda. Alhamdulillah. Tameulakée aneuk-aneuk muda nyang bantu dakwah, nyang tem peujuang agama, nyang gohlom meukawen, beugaih meukawen. Amin. Hana jaweueb. Aneuk-aneuk tiga teuk, tiga teuk, tiga teuk. Aneuk muda-muda nyang gohlom meukawen, tameulakée nyang bantu-bantu dakwah, nyang tem bantu agama, tameulakée beugaih meukawen. Amin. Berarti le jomblo mantong. Dari sebutan amin le mantong gohlom meukawen, insya Allah. Tapi alhamdulillah. Amin. Hai. Meunyoe lam kawan aneuk muda nyoe hana rhoh aneuk droe, meunyoe lam kawan aneuk muda nyoe hana rhoh cucoe droe, beuweueh lé. Keutika aneuk-aneuk muda laén satu padu mi peugöt acara lagée nyoe rapat, watée neukalon ho aneuk droe, hana neukalon cucoe droe, beuweueh até jih mi. Pakon lôn peugah meunan? Dikarenakan uroe nyoe mi, bersatu göt saboh-saboh gampông tergantung daripada pemuda. Brok saboh-saboh gampông tergantung daripada pemuda. Maju saboh-saboh gampông tergantung daripada pemuda. Mundur saboh-saboh gampông tergantung daripada pemuda. Ulôn tuan kon lôn pujoe-pujoe. Meunyoe memang pat itamong bak YouTube mi akai kalon nigom. Ulôn tuan peugah haba beuklam di Meulasah Teungoh jih deungoe. Di Meureudu Meulasah Teungoh. Cukup bersatu anak muda. Cukup göt lôn kalon kompak anak muda. Karab saban lagée Meulasah Teungoh inoe. Mungkin nyang nan-nan Meulasah Teungoh kompak-kompak dum anak muda. Tameulakée bak Allah adik-adik, tapeujuang agama ni. Ikah cit seumayang cit jareueng-jareueng di guru-guru ilôn. Na nyang dari Bunoe Beungoh sibuk ngon acara Maulud ni. Dari Bunoe Beungoh sibuk inoe, peugöt panggong dumpu-dumpu, luhô dan asa dan mugreb dan isya-isya. Singoh ibeudôh éh poh 10 beungoh lom. Sapeue na? Ka kureueng rot ata nyan, bék kureueng rot tabela agama. Uroe nyoe di geutanyoe gohlom tatem seumayang, tameulakée bak Allah ngon tapeugöt mulod nyoe beutatem seumbahyang. Aneuk muda, bantu agama Allah aneuk muda. Bék sibuk aneuk muda. Aneuk kalon lôn peugah padum-padum boh hai. Aceh uroe nyoe ngon Aceh jameun ka beda. Uroe kon watée tajak u luwa-u luwa, ulôn tuan thon 95 teungku Jawa meujak. Watée tanyong di awak nyan, watée nyan lôn tamat SMP teungku jak u Jawa, jak u dayah. Itanyong i gob meunoe, dari pane? Dari Aceh. Watée tapeugah di Aceh, teungku bangga gob deungoe. Watée tapeugah dari Aceh, teungku ikheun laju, "Oh, syariat Islam." Watée tapeugah Aceh, ikheun meunoe teungku. Nanggroe Aceh Darussalam. Watée tapeugah Aceh ikheun meunoe teungku, Serambi Mekah. Jameun. Jameun watée deungoe Aceh, yo gob. Jameun na aneuk-aneuk muda nyang i gampông hana seumayang. Awak Aceh Utara. I gampông hana seumayang. Trok keudeh u Jawa teungku, watée itanyong aneuk Aceh teungku yue dong imum. Inoe i Aceh hana seumayang, trok u Jawa yue dong imum. Nyan ban mulia ureueng Aceh. Karena memang ureueng Aceh su göt-göt. Ureueng Aceh soe nyang hanjeuet kheun Fatihah? Aneuk muda Aceh soe nyang hanjeuet baca Fatihah? Rata-rata hanjeuet baca Fatihah. Dan aneuk Aceh göt-göt su. Neueu su lôn, nyoe su nyang paleng brok. Allahu Akbar. Brok teungku su. Bismillahirrahmanirrahim. Tingkat nyoe supaya ada imum Jawa. Dibanding awak nyan. Allah, Allah itu. Maka meunyoe na ureueng Aceh, teutap yue dong imum. Maka abang-abang ulôn tuan sekalian, timang agama nyoe, insya Allah. Neueu jameun Aceh bangga nyoe. Idanoe meupat seujarah pakon ikheun Aceh nyoe Serambi Mekah. Uroe nyoe ka na nanggroe teungku di negeri Gorontalo, Provinsi Gorontalo ikheun Serambi Madinah. Lôn na tanyong bak aneuk muda, meupat seujarah pakon ikheun Serambi Mekah. Aci peugah bak lôn. Pakon nanggroe geutanyoe ikheun Serambi Mekah, tangieng keunoe. Jameun, watée masa dilée, cukup ramé ureueng-ureueng Aceh nyoe nyang keuramat. Nyoe asal muasal ikheun Serambi Mekah. Serambi peue teungku, neueu su. Meunyoe nyoe rumoh, berarti nyang ikeue rumoh nyan serambi. Seuramoe ikheun. Nyang ikeue rumoh ikheun serambi. Nyan bantoe antara Aceh ngon Mekah, kira-kira meunan. Pakon ikheun Serambi Mekah? Jameun geupeugah teungku ureueng Aceh cukup le nyang keuramat-keuramat. Sampoe uroe nyoe mantong na saboh dua ureueng Aceh nyang keuramat. Na teungku ureueng Aceh nyang keuramat. Bismillah teungku. Ulôn tuan teupeu-teupeu ceurita nyoe teungku watée jak-jak dakwah. Bak ulôn tuan lôn peugah, eunteuk neuceurita bak droeneuh nyoe teungku ureueng-ureueng nyang keuramat, gurée-gurée, abon-abon, walid-walid nyang keuramat. Meunyoe Abu na pernah neudeungoe, lakée meu'ah. Ulôn tuan minggu baroe dakwah di gampông Paya Pasi, bak gampông Abu Paya Pasi. Nan gampông nyan Alu Cek Do. Alu Cek Do, bak gampông Paya Pasi nyan. Jadi lôn tanyong Teungku, nyoe mantong udeb Abu. Lôn tanyong bak geuchik inan, "Pak Geuchik, lôn lakée meu'ah Pak Geuchik. Ulôn tuan na deungoe-deungoe kiban keuramat Abu Paya Pasi Pak Geuchik. Peue teuma keulebihan Abu Paya Pasi nyan Pak Geuchik?" Geuceurita lé Pak Geuchik, "Kamoe na meuteupeu-teupeu padum boh Teungku. Teumasok nyang kamoe teupeu jameun watée masa konflik Teungku, watée masa teuntra jak kop dayah, bukan ipeugah na awak GAM lam dayah, teuntra meuwét-wét sampoe saboh lam dayah, hana jeuet teubiet. Na nyang langue-langue Teungku, ipike krueng lam dayah." Nyan ban keuramat Abu. Peugah lom saboh teuk na kamoe deungoe ceurita jameun, aneuëk dayah nyang cabot Teungku. Ipike ka trok u rumoh iéh Teungku, rupa jih idéh hana iwoe sahoe Teungku, lam geurupoh manok Abu bebe Teungku. Abu jameun. Mi na tom neudeungoe Abu Hasbalah Nisam di Aceh Utara? Abu Balah, Abu Hasbalah Nisam. Mantong na sampoe uroe nyoe. Kiban ceurita ureuëng inong jak dakwah keunan geupeugah. Di Abu uroe Jumat mi, poh 12 lewat 25 mantong Isa. Jumat ibang teungoh sa. Nyoe ceurita ureuëng, nyan ban ureuëng Aceh. Poh 12 lewat 25 mantong Isa. Tapi poh 12 lewat 30 na ulôn kalon Abu ka na i Bireuen. Meunyoe tajak Bireuen Nisam sijeuem, tapi Abu 5 minét ka trok Bireuen. Nyan ban keuramat ureuëng jameun. Dan pakon ikheun phon Serambi Mekah, jameun cukôp ramé ulama-ulama nyoe. Jadi na salah sidroe ulama nyoe mi, asai ka uroe Jumat, asai ka seumbahyang wajéb, watée seumbahyang limong boh watée, gobnyan ka na di Mekah, ka teuduek di Mekah. Geuikot seumbahyang lagée ureuëng laén. Watée habéh seumbahyang, gobnyan ka trok lam Aceh. Jadi bak saboh uroe itanyong di awak i Mekah ini, "Droeneuh kon ureuëng inoe sa?" Kira-kira meunan cakapan. "Droeneuh kon ureuëng inoe sa?" "Kon, lôn di Aceh." "Pat Aceh nyan?" "Ujong Sumatra, Indonesia, ujong Sumatra na saboh nanggroe ubit nan jih Aceh." "Oh meunan? Mai droeneuh watée lheueh seumbahyang ho neuwoe?" "Lôn woe u Aceh." "Padum peurjalanan jak u Aceh nyan?" "Meunyoe taék kapai laôt 6 buleuen jak, 6 buleuen woe." "Man droeneuh pakon ka na di inoe tieb watée seumayang?" "Ho, ulôn tuan asai meupet mata meuingat Masjidil Haram, langsung teuduek bak Masjidil Haram. Meupet mata lheueh seumayang meuingat Aceh, langsung trok u Aceh." Dari nyan keuh dikheun mi, kareuna ureuëng Aceh geujak u keudeh sikeujab mata, lagée geutreun dari rumoh u Seuramoe, maka geukheun lah Aceh nyoe Serambi Mekah. Nyan seujarah ada. Mungkin jeuet baca-baca laén seujarah-seujarah pakon Aceh nyoe dikheun Serambi Mekah. Jameun bangga tanyoe jeuet keu ureuëng Aceh. Bék jiôh-jiôh that, igob diperhitungkan ureuëng Aceh. Nyoe kayém lôn peugah-peugah bak teumpat-teumpat laén. Thon 2017 Teungku, ulôn tuan undangan keudeh u Kalimantan Timur. Acara kon dakwah, kon acara agama, acara bola, acara olahraga. Watée trok u Kalimantan Timur, rupa jih nyang buka acara awak kementerian. Watée buka acara di awak kementerian Teungku, hana soe baca doa. Ihôi lah di panitia. "Orang Aceh ada di sini, orang Aceh?" Itanyong lam kawan kumu. Lôn tanyong jaroe lôn, sidroe sagai lôn. "Saya, Pak." "Orang Aceh, ya?" "Iya, Pak." "Sini, sini." Ihôi lôn, lôn jak. "Orang Aceh kan syariat Islam, kan? Orang Aceh kental-kental agamanya, kan?" "Iya, Pak." "Orang Aceh Serambi Mekah, kan?" "Ya." "Pasti bisa baca doa lah." Nyang mana nyang belum? "Peugah bisa sikit-sikit, Pak." "Ah, nanti baca doa habis acara, ya." "Siap, Pak." "Betul ni?" "Betul, Pak." Hana depu ke depu. Hana depu dah, Pak, ya. Hana peugah habis tu. Usuk-usuk aja kaum na. Habis acara ya tu. Acara selanjutnya pembacaan doa oleh Junaidi Ilyas dari Aceh. Dong, dong. Jak maju ke, bacalah doa itu. Ilôn cit ka biasa baca doa lheueh seumayang, baca doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Baca doa sampai habis, rai teungoh jeuem, buat doa habis seumayang, pekan. Di awaknyan, "Amin, amin." Ka habéh doa meunan tu, sampai lôn baca doa buka puasa. "Allahumma laka sumtu, amin," kheun awaknyan. "Wa bika amantu, amin." Hai, kiri depu doa-doa pajoh buku takan. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Amin. Lé keunoe awak nyan. Watée habéh acara amin, di awak kementerian ikalon lôn galak, jihôi, "Eh, Junaidi, mantong Junaidi," galak Junaidi. "Eh, Junaidi, sini lu." Oh ya, di lu. "Apa, Pak?" "Eh, hebat-hebat orang Aceh, ya?" "Ya, Pak. Orang Aceh semua bisa baca doa, Pak. Ini saya yang bukan teungku, Pak, bisa baca doa. Kalau teungku, Pak, kan di sana di Aceh, kalau sekali baca doa 1 jam setengah, Pak, buku nggak ada." Ipeudeh di awak nyan bangai nyan. 1 jam setengah, ah. Ikheun lom. "Eh, aneuk muda, aneuk muda siapa? Hah? Ya, iya. Hanya, Abi, ilôn meunyoe jelas segar nyan kan. Emang itu jelas segar, keu dia mana segar. Meunyoe aneuk muda, meunyoe aneuk muda, umur aja. Pikir apa? Oh, kau mana pikir, lagi mah. Nyoe lelaki, ya, aneuk mangat, ya. Kamu ni dah theun-theun kan, aneuk mangat lagi. Hai, Mi. Itanyoe nibak lôn, Junaidi, Wan. Di Aceh orang hafal Quran semua ya? Meunan itanyoe bahasa Indonesia. Bèk lé, Mi, jih bahasa Indonesia. Kan teubiet hék-hék beugah. Hana huköm teupeu binan. Na watèe woe tanyoe lam ureueng peugah di punya meunoe, hana huköm. Eh, Junaidi, di Aceh orang bisa hafal Quran? Kupeungeut ini. Oh, di Aceh semua hafal Quran. Tamat SD 10 juz, tamat SMP 20 juz, tamat SMA 30 juz. Nyan kupeungeut ni. Nyang meunyoe jak u Aceh na nyang ka tuha, qul ya ayyuhal kafirun balek-balek. Meunyoe jak u Aceh, tapi meunan cara kupeungeut. Itanyong lôn, Junaidi, orang Aceh Junaidi pakai jilbab semua ya? Ya, Pak. Semua pakai jilbab. Kalau Bapak nggak percaya, coba lihat ini. Kebetulan lôn na kudakwah bak aneuk TK ni. Teungoh mulod. Watèe mulod ka meunan pakai jilbab. Geukheun bapak nyan, kurang luar biasa, ya. Anak-anak TK pakai jilbab. Nah, bak awak Aceh, Wan. Beureh bak awak Aceh, Pak. Ha, ha. Ada di buat dia jak keunoe. Meulatah teungoh ramé ureueng na pakai jilbab. Na pulang-pulang teungoh gadé padi nyang di rumoh nyang meunoe. Menyungkah dari uroe. Watèe geulewat di ureueng nyan, apa lo kak nyang lagi mesin perontok tadi. Mi habis sekalian nyang peumulia dah. Mi, nanggroe Aceh, nanggroe muli. Jameun di Aceh hantom tadeungoe buet-buet ganjé, Mi. Jameun di Aceh hantom tadeungoe buet-buet hana göt. Jameun di Aceh hantom tadeungoe atra-atra aneh. Tapi uroe nyoe ka tadeungoe, lakèe meu'ah. Kejadian yang sangat memilukan. Kejadian yang cukup pedih hati. Baru-baru nyoe lôn peugah atra na bak koran. Karena meunyoe lôn peugah keu atra na bak koran, dipeugah deungon fitnah. Takalon teungku di Aceh Timu kejadian. Sidroe aneuk muda nyoe. Gohlom kawen, ipeurkosa sidroe ureueng inong, ibantu buet mak, ibantu buet aneuk, aneuk ikoh, itak ni, lôn dakwah di sampéng gampông nyan, geuceurita di Geuchik, itak aneuk manyak nyan ni, rab putôh takue. Nyan ban keujadian, lôn tanyong bak Geuchik inan, "Hai Pak Geuchik, pakon si agam nyan pungo seulagèe nyan? Meunyoe memang ineuk peulaku mak, pakon hana peulaku mak mantong, bèk lé peulaku aneuk, bèk sampai ipoh aneuk." Nyan ureueng nyan keunong narkoba. Ureueng nyan ipiep narkoba. Maka sampai teuga ipeubuet-peubuet lagèe nyan, karena ulèe jih, tuboh jih, jiwa jih ka keunong ngon narkoba. Nyan ban keujadian. Uroe nyoe jih ka maté. Icuti bacut-bacut sapo mungken. Ipoh bacut-bacut sapo sampai maté. Nyan keujadian di Aceh. Dan meunyoe nyoe aneuk-aneuk tanyoe mantong tapakèk narkoba, meunyoe droe generasi Aceh mantong tapakèk sabé-sabé, mantong neupiep ganja, han mustahil teungku. Padum-padum thon nyang ka u likot di kamoe di Aceh Utara teungku. Dan sidroe aneuk miet teungku, rela icok parang ikoh jaroe mak teungku. Karena ilakèe pèng 10 ribèe untuk bloe ganja, hana pèng mak, icok jaroe ikoh jaroe mak, icok parang. Maka adik-adik ulôn tuan sekalian, jaga marwah Aceh. Siminggu nyang ka u likot, di Lhokseumawe beugal. Na beugal. Keujadian jih, aneuk miet SMA, trôh Honda gob, bak jalan sepi, cok HP gob, cok tah gob. Di Lhokseumawe keujadian, mungken baca lah bak keujadian. Tapi teungku dua uroe ka iteumé polisi. Masalah jih beugal biasa, tapi watèe iteumé polisi, wui kheun. Itanyong ban manyak nyan, "Pakon ikah rampok gob? Pakon ikah cok dompet gob? Pakon cok HP gob?" "Ilôn kubloe sabé-sabé, karena lôn kupiep sabé-sabé. Nyang keudua, untuk bloe syik." Mubuet. Bloe chip Teungku poh gob uroe nyoe. Untuk bloe chip. Bèk lé gampông teungoh na awak main chip. Jeuet kalon hana lah. Hah? Dek, hai dek, hai dek, ikah nyoe mantong buet bèk seumeungeut dek. Kah mantong buet. Hai nyoe, ngieng keunoe. Ureueng seumeungeut lam apui neuraka. Ureueng seumeungeut geukoh lidah di Allah. Lôn tanyong bak droen, ureueng di gampông Meulasah Teungoh na main chip? Bèk. Ada ni hai beungoh bu. Bèk lé, nyoe aneuk muda na main chip? Ureueng tuha na main chip? Apa mi nyoe? Keu aneuk muda mantong, ureueng tuha. Aneuk, nyoe sigoe teuk tanyong, beujujur kah? Kah na main? Nyan ka kapeungeuleuh. Hai, na kakalon ureueng inong nyang main chip? Kami ya gini. Nyoe gawat gampông nyoe. Abu Imum. Mubuet, mubuet Abu Imum. Gampông laén nyang lôn teupeu Teungku aneuk muda. Mi, nyoe lôn peugah meusian contoh. Beuklam sambutan mukim bak lôn ceuramah. Rupa jih na keujadian ka di gampông nyan, sidroe ureueng agam ka ilakèe pasah di peurumoh. Mi, ureueng inong jeuet lakèe pasah bak ureueng agam? Jeuet. Ureueng inong ka hana galak lé keu ureueng agam, meunyoe memenuhi syarat jeuet lakèe pasah, lakèe cre bak peungadilan. Nyang lôn teupeu lam kitab Teungku, jeuet lakèe pasah gara-gara nyoe nyang phôn. Suaminya penipu. Beungon. Watèe meuturi peugah droe kontraktor. Padahai gampông jak u blang. Nyan Teungku, nyan jeuet lakèe pasah. Nyang keudua, suami atau istri meupeunyakét. Dan peunyakét nyan malèng, supak, gatai mata boh tuboh mi. Rot keunoe-keunoe gatai, babah mata gatai. Nyan jeuet lakèe pasah ureueng inong. Nyang keulhèe, suami mabök. Suami mabök. Mabök sabe-sabe, woe rumoh, poh peurumoh, jeuet lakèe pasah. Nyang keupeuet, lakèe meu'ah. Suami Teungku, nyang na buka. Nyan Teungku, bak peugah droe Rambo, watèe tampil ka dono Teungku. Nyan jeuet lakèe pasah. Tapi meunyoe tajak bak panggilan, ka tanyong di hakim. Droen lakèe pasah nyoe, ureueng inong, nyoe, pakon. Hai, kuteuneuk bak hakim nyoe. Ata sakét até beulawét nyoe. Dai bagi pakon. Oh, Bang. Ilôn hana lé keubahgiaan lam rumoh tangga, Bang. Lakoe lôn sabe-sabe geuwoe poh 2 malam, Pak Hakim. Oh, lakoe droeneuh seumeungeut hana, Pak Hakim. Man lakoe droeneuh kiban, hana jih lé, ya? Hana, Pak Hakim, nyan cit tiga that mantong, Pak Hakim, lagèe pandeuem, Pak Hakim, keudéh. Pokok jih meunyoe nyan cit bèrèh ju, Pak Hakim. Man pakon jeuet lakèe pasah? Hai, nyoe meunyoe hana beutôi-beutôi watèe lakèe pasah nyoe neuraka teumpat. Hana, Pak Hakim. Lakoe lôn hana ipo sapeue lé u rumoh, breuh hana ipo, sapadé hana ipo, jak u blang hana lé sapeue meutem lé. Ikot jadi raja sibuk ngon chip lagèe. Ngon chip sibuk, jeuet lakèe pasah uroe nyoe. Meunyoe ureueng ka sibuk ngon nyan, adék, bèk. Bèk lé, na hareuem main chip. Aci tu lé. Na hareuem main chip? Bèrèh. Dek, na hareuem main chip? Nyan ka na jih hana main nyan. Man main-main balon-balon tibak-tibak bak dakwah na hareuem? Mubu di gaha. Nyan keudroe. Mi, abang-abang lôn sekalian, beuleuheut. Di aneuk muda di Lhokseumawe nyan, ipoh gob, ipeurubah honda gob, iglung honda gob. Icok HP gob, icok dompet gob, dikarenakan untuk membeli chip. Uroe nyoe lakèe meu'ah. Meu'ah Teungku Imum, meu'ah mantan geuchik. Pak Geuchik hana? Pak Geuchik hana? Halangan? Oh, penuh halangan Pak Geuchik. Nyan kita mau masjid ni. Teungoh halangan, hana seumayang. Ya tah halangan bapak ureueng inong nyoe bak isi jadi halangan. Oh ya. Ai mi, lôn nak peugah. Nyoe mi, uroe nyoe lôn nak peugah. Teungku, chip nyan ban saboh Indonesia tu. Kon, Aceh dong. Itanyoe Teungku bak gob kawon model baru model bak tanyoe. Bak gob treb-treb ka model bungong. Itanyoe baru bungong-bungong uroe nyoe. Saban Teungku, man Teungku meunyoe galak keu bungong hareuem, hareuem. Meunyoe berlebih-lebihan. Aneuk yatim hana tapeuduli, bungong gob le. Macam model bungong na, tapi lôn bunoe kulakèe di bungong bagai. Tak le bungong baru bungong haji nyang kulakèe lé bak. Geubi pi ada hareuem ada hana. Geubi, tapi le that bèk. Ka peuduek pot putéh meunan dum, meunan dum janda ka teususon inan. Mulai janda ganteng sampai janda bolong. Nyan saban lagèe galak keu chip, Teungku. Mi abi sekalian, galak keu chip nyoe tok i Aceh. Polisi main chip. Royon. Nyoe na polisi lam kawan lagèe ma. Pinter, ya. Aneuk muda main chip. Bahkan lôn tuan pernah lôn kalon ni, aneuk jiwoe bak dayah, baru jiwoe bak dayah, imat HP, teungku jiwoe bak dayah, main chip. Nyoe uroe nyoe Teungku masalah chip menjadi masalah Aceh. Walaupun MPU ka lheueh geupeuputoh main chip nyoe adalah haram. Mi, bak gob mi, nanggroe-nanggroe Islam bak gob. Umu 17 thon ureueng ka jeuet jihafai Quran. Umu 17 thon ka jeuet jipisah teuh hak teuh batil. Umu 18 thon ka jitu'oh hareuem hadeue. Bak tanyoe mi, kadang-kadang aneuk miet umu 16, 17 thon tamat SMA Teungku, bèk ilèe tapeugah ineuk seumbahyang, doa manoe junub hanjeuet. Nyoe lôn peugah saboh ceurita. Lakèe meu'ah, nyoe sabe-sabe lôn peugah. Baroesa lam corona lheueh mulod baroesa lôn jak umrah. Kan ma aneuk miet. Habéh buleuen mulod, lôn ceuramah lhèe buleuen, lôn jak umrah. Lôn kheun bak ma aneuk miet lôn, "Sayang." Hai pulsa daroe lôn. Kah iri dak keu gob. Lôn peurumoh droe, "Oi sayang, cinta, rindu, beb," terserah lôn lah. Kadang-kadang bila ringan ni, dan nyoe ngon peurumoh hanjeuet mesra-mesra. Lôn kalon ni meunyoe ék Honda, ureueng inong ureueng agam nyang ka lheueh-lheueh meukawen, keu jiôh-jiôh dulu. Inong ureueng inong, inong ureueng agam. Ilôn meunan, "Bunda, duek keu lam bacut." "Bèk hai bang, hai malèe." Nyang ka lheueh meukawen malèe, nyang hana-hana meukawen peureté meurua-meurua nyoe, watèe jak ngon meurua inong, teuwuem. Tanyoe kalon malèe. Geutanyoe keu peurumoh ka meunan tahu. "Sayang, wan abang. Sayang, jak umrah jeuet." "Ya, sihawa dah jak umrah." Jaklah beurangkat umrah. Kon ngon dapak ni. Bèk lôn peugah meunan bayang ku jak ngon dapak ni nyan kon. Ku geupet mata nyan kon, ngon apa ya? Trok keudeh. Watèe trok keudeh, ingat lôn malam terakhir. Lé gob aneuk muda gob. Aneuk muda geutanyoe umu 20 sibok main chip. Aneuk muda geutanyoe umu 20 Quran hana ikôt. Aneuk muda geutanyoe umu 20 hana ikôt rai. Aneuk muda geutanyoe umu 60 hana jak beuet. Aneuk muda geutanyoe umu 20, ma tali turi, ayah tali turi, Tuhan tali turi, Nabi tali turi. Neueu gob. Mi, jaklah. Watèe malam terakhir di Madinah, kana peuet malam di Madinah, geukheun lé bunda lôn, "Abang, malam nyoe tajak ba awai bang beuh." "Poh padum tajak suboh?" "Poh 2." "Awai that kah bunda?" "Hana, nyoe ka malam terakhir tanyoe hinoe, teungoh hana teumé meurumpok lé ngon Nabi, hana teumé kalon kubu Nabi lé, tajak bang beuh." Oh, gèt lah meunan. Jak lah poh teungoh 2. Nyang dapat teungoh 2. Watèe trok keudeh, rupa jih ka ramé ulôn. Ilôn meuduek di inoe, pulang duek inoe. Ngon Raudhah kira-kira ék pageue nyan ngon kubu Nabi, duek lah inoe. Ka peunoh. Di sampéng lôn kosong. Iduek di aneuk muda sidroe bri raya badan. Wah, iduek aneuk muda nyan. Bri raya badan tagak. Brewok lom. Janggut lom. Tadi roh buka mi aneuk muda nyan, muda raya badan. Iji juga tidong, ke penting nyan dagang nyoe. Iji awak luwa nanggroe. Jadi teungoh duek-duek iji, ilôn lôn baca Quran. Iji hana ikôt Quran. Ibaca Quran, ibaca Quran. Hana ikôt Quran. Ilôn guru lé Quran salah di dalam ni. Iji ibaca lé Quran. Rumah beres kan. Tanyong tibak lôn. Mungkin ini peugah haba ngon lôn. Mungkin kalau lôn agak cara macam ureueng kan, ini peugah haba ngon lôn mungkin. Mungkin. Masmuka, pakai bahasa Arab dia. Itu. Di bahasa Arab. Bahasa Indonesia, apa? Tanyong bak lôn, "Masmuka, siapa namamu?" Lôn peugah, "Ismi Junaidi." Nan lôn Junaidi. Lôn tanyong lom bak jih, "Masmuka, siapa namamu?" "Ismi Abdullah." Rupa jih nan jih Abdullah. Tanyong lom bak lôn, "Min aina ji'ta? Dari mana engkau datang?" Lôn peugah, "Min Aceh, Indonesia." Oh, dipat, dipat, dipat. Kon Aceh dipat, Indonesia dipat. Aceh ni dipat. Lôn tanyong bak jih, "Min aina anta? Dari mana kamu?" "Ana min Misra." Dari Mesir. Rupa jih dari Mesir. Tanyong lom bak lôn, "Tazawwajta?" Udah kawin? Udah. Tazawwajtu. Berapa umur tanyong lôn? Lôn peugah, "Wahid wa arba'un," 21. Umur lôn 21 lôn peugah. Lôn tanyong bak jih, "Berapa umur?" 22, lôn peugah. "Isna wa isyrun." Ubé raya rukon keudua tu. Ilôn BO, mungkin latih lôn mak mi di dalam nyoe ubé raya rukon keudua tu. Mungkin latih jih dalam nyoe BO, BO tu hai. Mungkin. Lôn tanyong, tazawwaj, udah kawin? Belum. Belum kawin. Itanyong bak lôn, kam walad, kam bint, berapa anak laki-laki, berapa anak perempuan? Lôn peugah, walad, bintan. Saboh agam, dua boh inong. Nah, bahasa Arab. Tanyong lagi, punya anak? Beungèh, apa anak? Kawin gohlom. Mupu kah? Nyang bahasa Arab, beungèh lôn rayo, dah mupu tu, bang. Tu pasti jeuet nan. Tapi saboh pertanyaan nyang bak lôn, malèe lôn. Itu pun nyang bak lôn. Toh ka that. Teupon ni. Dua kan? Tak ada dia ni. Yang ni ada dia. Jak juga ni. Ni ada dia, dia jauh dakwah. Mana ni galak dia. Ni ada dia, dia kata jalan-jalan pada dia. Rapi-rapi tu. Ada ni ambil rapi, dia ganteng-ganteng daripada ada yang jamu. Oh, kelas 4 SD mantong kan. Ureueng jameun, ilôn kelas 4 SD kolor-kolor. Mantong kah dulu ini. Ikut dengan ngon, "Bapak Nah ka masak," itu. Lôn tu kadang-kadang, "Ada masak Bapak Nah roh." Watèe meu'en aneuk kelereng udah duek meunoe mi. Hana duek ki. Udah duek aneuk kelereng udah gadon. Nyang ban jameun. Ada banyak lagi nyoe dia berhenti. Hai. Duduk, duduk. Ayo, ayo. Ayo, apa? Anak bukan ni, kau nak ikut dulu. Hai, Kak, dengar dulu. Nyan nyang yo meunoe, ilôn ni nyang peugah bak ayah, jak ayah keunoe. Ilôn jadi kai ngon Nabi ada yo, mamak yo. Hai mi, tanya di balik, hafazta Quran? Aneuk miet umur 22 thôn, gohlom meukawen, tanyong bak lôn, hafazta Quran? Udah hafal Quran? Ilôn bunoe bangga kujaweueb, umur 41 ka lôn meukawen, na aneuk lhèe boh. Bangga kujaweueb. Itanyong, hafazta Quran? Hafai Quran? La. Tanyong nibak jih, hafazta Quran? Udah hafal Quran? Ijaweueb, hafaztu Quran salasuna juz. Aku menghafal Quran 30 juz. Ilôn bèk malèe kupeugah, ana juz 30. Aneuk gob umur 22 thôn ka jeuet jihafai Quran. Hana penting. Aci latèh dulu. Aci abang-abang tu tiga. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe nyang hék bi mantong. Qul a'udzu birabbin nas. Beuraya, beuraya. Qul a'udzu birabbin nas. Beuraya, kasih. Aci apa nama? Qul a'udzu birabbil falaq. Beuraya, berarti aneuk muda inoe apa lagi muda Mesir bunoe jih. Ya bubuet, ya bubuet, ya dalam abang-abang. Beuraya, qul huwallahu ahad. Memang sang 30 juz jihafai. Aci teh mi arôh deh lé. Mi, droeneuh mi. Bèk talôn aneuk mi, malèe mi. Amma yatasaalun. Hana nyang tuduh saboh biasa. Kan pasti aneuk miet dulu. Mi, mi. Aneuk gob umur 22 thôn ka jeuet jihafai Quran. Aneuk tanyoe umur 22 thôn bèk lé tapeugah seumayang, cara bersuci hana ditu'oh. Mi habis sekalian nyang dimuliakan Allah. Maka sebenarnya, geutanyoe tapeugöt acara mulod nyoe mi untuk tapeukong lom. Lôn peugah sejarah bacut. Pakon awai peugöt mulod? Nyang phôn nyang peugöt mulod di dunia nyoe teungku, nyang peugöt acara mulod phôn teungku, droe geuh Nabi. Kiban Nabi cara geupeugöt mulod, Nabi mi tiep uroe Senin geupuasa. Nabi tiep uroe Senin sampoe geutanyoe uroe nyoe geuyue puasa, geusunat puasa. Pakon Nabi geupuasa tiep uroe Senin? Karena Nabi geupuasa untuk geupeumulia daripada uroe lahé. Abu Lahab ni lam nuraka syok-syok geucurok di Allah. Abu Lahab tamong nuraka abadan-abadan. Sampai nan Abu Lahab geupeugah lam Al-Quran, "Tabbat yada Abi Lahabi wa tab." Abu Lahab cukup paléh. Abu Lahab teungku manusia nyang paleng keuji. Hana manusia laén nyang sampai geupeugah nan lam Al-Quran geulaknat di Allah. Kiban keuji Abu Lahab Teungku, kon Abu Lahab mantong nyang keuji. Geupeugah lam seujarah Teungku, bék ilée Abu Lahab peurumoh keuji. Abu Lahab merupakan paman Nabi, apa Nabi. Abdullah ayah Nabi, na Abu Lahab, na Abu Talib. Nyan paman Nabi. Abu Talib Teungku hana cit jitamong Islam, tapi geubela Nabi. Abu Lahab lheueh han geutem tamong Islam dan hantom geubela Nabi. Peurumoh Abu Lahab Teungku cukup paléh. Geupeugah lam padum-padum boh seujarah dan hadis Teungku, di peurumoh Abu Lahab asai uroe Teungku jak mita droe. Uroe-uroe jak peurumoh Abu Lahab jak mita bangke. Cok duroe, cok bangke tiek bak rumoh Nabi. Nyan ban brok Abu Lahab. Nyan ban keuji Abu Lahab. Dan Nabi tiep uroe Senin geupuasa. Abu Lahab watée lahé Nabi seunang até. Maka geupeugah lam padum-padum boh riwayat, setiap uroe Senin eunteuk Abu Lahab geupeuamphon hukuman. Tiep uroe Senin Abu Lahab hana geuazeueb Teungku. Pakon? Dikarenakan Abu Lahab seunang atas kelahiran Nabi Muhammad. Maka adik-adik lôn, meunyoe peureulée tamong syeuruga dan peureulée bék teuga azeueb uroe akhirat, paleng kureueng watée uroe lahé Nabi, geutanyoe tabantu, bantu ngon macam model bantu. Ureuëng inong bantu ngon magun. Ureuëng agam bantu ngon peugét mulod, ngon jak ba dalong, jak ba khanduri, jak peugét acara dakwah. Ureuëng kaya bantu ngon péng. Ureuëng gasien hana sampurna, bantu jak peugléh-peugléh meulasah. Meunan dum tujuan untuk peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Neuh, sigohlom neupeugah seujarah mulod. Mi, bék neujak peugah bak-bak gob, mi, ureuëng inong hana pahala watée mulod. Meunyoe bak lôn peugah nyang paleng le pahala watée mulod ureuëng inong. Nyang bunoe tapajoh khanduri semua beureukat ureuëng inong. Beutôi mi? Na neumagun mi? Ngieng keunoe mi. Hai. Geumagun keu Nabi. Lam saboh riwayat geupeugah, nyoe kon keu Nabi. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon ureuëng agam. Geujak ureuëng inong nyan geumagun keu lakoe. Lam saboh riwayat, geumagun keu lakoe, sampai rôh-rôh gara-gara su'um kompor, gara-gara su'um apui, geuculok kayée, rôh-rôh, geupeugah di Nabi, ureuëng inong nyang ikhlas magun keu lakoe, rôh-rôh ureuëng inong nyan, maka ureuëng inong nyan singoh, rôh-rôh ureuëng inong nyan akan peupadam apui neuraka. Maka mi mulai singoh, asai magun beutôi-toi kompor. Nak le rôh. Watée le rôh singoh padam apui neuraka. Nyan ék tingkat tamagun keu lakoe. Ci teubayang meunyoe tamagun keu Nabi. Ureuëng inong, hai. Na nyang hana geuéh malam-malam. Tagun, iték. Sigohlom geutagun geuseuop ilée. Nyang iték ureuëng inong kadang-kadang nyang bak geurupoh kayue kubah. Watée jak syahra ilakée, ka neubi iték meusaboh péng, nyan keu mulod, peunak tagun keu Nabi. Manok geucok, manok geukurong mi sithon. Masya Allah, ureuëng inong luar biasa. Maka ureuëng inong cukup le pahala. Tapi ureuëng inong bermain di belakang layar. Hana deuh ureuëng inong. Watée ka lheueh geumagun, geupeutamong lam dalong, geupeutamong lam talam, geupeutamong lam teumpat ba, baru jak ureuëng agam jak ba. Wah, dingku ureuëng agam, oh, bangga jak. Nyan, yue abang. Padahai di rumoh bunoe magun meusikrek dah di gobnyan. Usieng eungkot meusikrek dah, tapi watée jak abang, abah yue. Keunoe bak gohlom, meulukée, meulukée. Ureuëng inong di rumoh ka hék. Maka nyang paleng bangga bagi ureuëng inong watée geupeugah mulod, watée geupuwoe dapusi di ureuëng agam, geupuwoe pingan di ureuëng agam. Klik. Ilôn beda bacut mulod tanyoe ngon mulod inoe, mulod kamoe di Aceh Utara. Ka lheueh geupeugah di Abu Imum. Mulod inoe geupeugah, ureuëng hana geupajoh inoe, puwoe, beutôi. Cok ju puwoe. Bagi rata bu gampông maséng-maséng puwoe. Mulod kamoe kon, teuma mulod kamoe. Pajoh ilée. Aleuh geususon teungku, aleuh meudike, nyang meudike aneuk miet nyang binoe geupuléh. Awak nyan hana meudike. Ijak mantong rab-rab baju. Tapi watée trok jih, raya trok jih hana miet. Di aneuk miet ka meudike, dari poh 10 meudike. Hai tu. Jemaah, aneuk miet. Nastaghfirullah, ya Allah, Allahal Azim. Dari poh 10 baru. Kadang-kadang 12 boh lagu. Allah, Allah, uli, Allah, uli, ni man wali, maulai, maulai, sallu ala. Aneuk miet. Ureueng dua aneuk miet. Sampai keu lagu, "Nabi duwe u. Nabi duwe u. Nabi duwe u langét." Nabi neupeugah e u langét, ikheun e u. Nyan meunyoe lewat awak kafé, peue ikheun, beres di Muhammad na e, e u. Aneuk miet teungku, setiga meudike. Maka ureueng meunyoe ka teuga peugah haba, ka teuga peugah haba, ka teuga dakwah, ka teuga ceuramah, ka teuga meudike, pajoh bu hai lé. Soe nyang pajoh bu? Nah, seperti aneuk muda tu. Ya, watèe kadang-kadang pajoh bu, mandum geutanyoe tabeudôh peumulia Rasul Allah. Bandum geutanyoe tabeudôh peumulia roh junjungan. Baru tu aneuk-aneuk muda. Watèe pajoh bu, ramé-ramé pajoh bu. Habéh pajoh bu, baru puwoe di panitia geujok plastik. Iku, iku. Icok manok tambai bu. Icok manok titroh iboh, na nyang keunong ulèe manok titroh keunong tambai, ya Allah, keunong tambai kèe manok nyan. Mata-mata mana mangali. Woe, dulu. Kamoe meunan mulod, tapi inoe peugah kon mulod. Tapi nyoe lakèe meu'ah. Adak deuh bak YouTube lôn peugah. Meunyoe mulod payah taakui, Aceh Pidie luar biasa. Aceh Sigli luar biasa. Sigli, Pidie, Pidie dah peugah. Pidie Jaya, Pidie jih, mulod lagèe nyoe. Aceh nyang pedih peugah Pidie kriet. Bak kamoe meudeungoe-deungoe jamé, Pidie kriet, awak Pidie kriet. Tapi watèe peugah mulod, awak Aceh Utara nyang kriet. Nyoe na can han jiwoe gampông tulisan nyoe. Awak Sigli cit galon, peugah nyoe tu. Nyoe kok hebat peugah nyoe. Habéh watèe peugah payong lom, na nyang payong, ujeuen itu ujong-ujong. Payong gantung, macam model papeuen bungong lom. Peugah na aneuk muda di luwa-luwa daerah, iwoe keunoe demi peugah mulod. Luar biasa. Mi, ngon mulod nyoe keuh peumulia geutanyoe. Bunoe na bagi seudeukah aneuk yatim, beutôi? Na seudeukah aneuk? Hana, ka belum raya ureueng ibu. Nyang seudeukah sidroe ureueng sagai, bukan peugah sagai. Ai mi, mulod mi, bunoe lôn tuan pajoh bu bak rumoh nyoe. Mugreb pajoh bu bak rumoh Teungku Haji. Masya Allah, luar biasa khanduri. Ulôn meunyoe na aneuk yatim beres lom. Undang aneuk yatim. Teungku, meunyoe ka geuseudeukah keu aneuk yatim, Teungku kiban? Tajok bak rumoh aneuk yatim atawa aneuk yatim taundang u rumoh? Aneuk yatim undang u rumoh. Aneuk yatim pakat rumoh nyoe. Pakat aneuk yatim rumoh nyoe. Ingat, sidroe aneuk yatim jitamong lam rumoh tanyoe, 10.000 malaikat ijak sajan aneuk yatim nyan. Taulang sigoe teuk. 33 mak. 40 ayah. Reutôh mak, reutôh ayah. Peugöt khanduri rumoh, undang aneuk yatim. Aneuk yatim ramé lom pada gampông nyoe, undang aneuk yatim. Aneuk yatim bèk peuduek likot. Kadang-kadang ureueng meunyoe bak rumoh ureueng kaya, bak rumoh ureueng khanduri, leubeh geupeumulia geuchik. Watèe trok geuchik, geuchik, ike, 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 nan, nan. Yo, yo, geuchik. Sampai ke bang, yo. Rot dua peuet, peuet droe jak. Duek, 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 duek. Duek dah, sampai geuchik. Rot ketua pemuda, pah bak abang pintu. Pah tu aneuk yatim. Ketua pemuda dah. Dah ketua pemuda. Nyan dah. Nyoe keudeh je, nyoe keunoe nyan dah, beutôi deh. Watèe lagèe nyoe kayô, kayô, kayô. Ka dua ko. Nyan dah. Oh, ya ikut. Tapi dia apa ya ikut nyan? Astagfirullahaladzim. Hai, ketua pemuda pam dah pak aba-aba pintu. Dudoe meutrok di aneuk yatim. Tengok aneuk peumulia aneuk yatim. Watèe trok aneuk yatim Teungku, garahkan di po rumoh. Keunoe ni. Keunoe, keunoe, keunoe. Ijak nam. Keunoe ni, keunoe. Oh, likot, likot keunoe ni. Gede, gede, bang. Ah, bak WC duek deh. Ikeue WC geuduek aneuk yatim. Kai duek. Nyang geukheun lam aneuk yatim. Hai neuk, tanyoe beusaba apa? Enteuk dah pajoh bu. Bah pajoh bu bapak-bapak nyan. Bah ureueng nyan ilèe, nyan nyang buet bacut, nyang salah cara khanduri. Ibarat beutôi, nyang keunoe. Trok aneuk yatim. Aneuk yatim keunoe, sampai gipah nyan. Keunoe, keunoe, nyan. Duek geuh-geuh, beuh, duek geuh-geuh. Nanti tiga dam. Ha, ha, dalam, dalam. Beres. Trok geuchik, keunoe bak geuchik, likot deh. Ikut WC tu. Trok ketua pemuda. Buka pintu lam WC. Kan nyang peureulèe peugah, Teungku, beumuphom soe tapeumulia. Tamong aneuk yatim rumoh beureukat rumoh. Lôn, Mi, na peureulèe beureukat rumoh, ngieng rumoh. Meunyoe peureulèe beureukat rumoh, beukayém trok aneuk yatim. Uroe Jumat, seupôt Jumat, uroe Hamèh undang aneuk yatim. Undang aneuk yatim rumoh khanduri bacut. Dua boh ab jeuet khanduri keu aneuk yatim, beureukat rumoh geutanyoe. Nyang peureulèe beureukat rumoh lom, uroe raya. Mi, uroe raya bèk tôb-tôb rumoh. Uroe raya woe meunasah tuha rumoh. Jamé soe mantong nyang tamong rumoh geutanyoe bak rahmat. Jamé soe mantong nyang tamong rumoh geutanyoe mi na rahmat. Jamé soe mantong nyang tamong rumoh geutanyoe na raseuki. Jamé-jamé nyang göt. Contoh, trok lôn ilôn sukon. Lôn jak keunoe lé pajoh khanduri bak Abu. Tamong dalam rumoh, luar biasa raseuki, rahmat geubri lé Allah Subhanahu Wa Taala. Rumoh peuhah, bèk tôb pintoe di rumoh. Nyan meunyoe na ureueng agam di rumoh. Meunyoe hana ureueng agam di rumoh, tôb pintoe. Yue balek watèe na ureueng agam, salah-salah beda ni. Bèk gara-gara lôn peugah bunoe, watèe trok ureueng agam laén, tamong-tamong bak. Peugah teungku rahmat bak trok. Kan tamong. Nyan bèk, geutanyoe payah tajaga, meunyoe hana ureueng agam, bèk tayue tamong. Aneuk yatim teungku tajok seudeukah. Aneuk yatim teungku tapeumulia. Teungku Imum. Keu meu'ah Abu Imum. Meunyoe peureulèe gampông nyoe beugöt, jak u blang geubri lé Allah hasé beugöt. Ureueng meudagang le laba, geubri beureukat udép ureueng gampông nyoe. Jaga aneuk yatim. Meunyoe tatem jaga aneuk yatim, geutanyoe geujaga lé Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi meunyoe hana tajaga aneuk yatim, tapeudeuk aneuk yatim, tapeususah aneuk yatim, tapeusakét aneuk yatim, maka geubri lé Allah susah kepada geutanyoe. Mi abi sekalian nyang dipeumulia lé Allah Subhanahu Wa Taala, maka mulod nyoe adalah luar biasa. Soe nyang peugah phon mulod nyoe? Salahuddin Al-Ayyubi. Ngieng nyoe. Nyang peugöt mulod phon Salahuddin Al-Ayyubi. Nyan ureueng lahé di Kirkuk, di Irak. Lahé gobnyan di Irak, Salahuddin Al-Ayyubi. Meuninggai di Suria, Damaskus. Geupeugöt mulod phon watèe keujadian Perang Salib. Watèe keujadian Perang Salib teungku, geupeugah lam seujarah Perang Salib nyan keujadian 9 goe. Kadang-kadang ureueng Islam meunang, kadang-kadang talu. Kadang-kadang meunang, kadang-kadang talu. Kadang-kadang talu, kadang-kadang meunang. Watèe Perang Salib nyang keupeuet ureueng Islam talu. Watèe talu ureueng Islam, le that nyang meuninggai ureueng Islam watèe muprang teungku, le that nyang syahid, geukheun lé Salahuddin Al-Ayyubi. Salahuddin panglima prang. Pejabat-pejabat meunandum cit meusapat keunoe siat ilèe. Sapat, duek lah meusapat. Ai meunoe. Nyoe geutanyoe lôn kalon talu. Lôn kalon lam medan prang bunoe, seumangat hana lé. Watèe trok lam medan prang idéh, seumangat leumoh-leumoh that. Bahkan watèe imeulhö ngon peudeueng teungku leumoh-leumoh that. Kiban cara nyoe tapeugöt seumangat ureueng nyoe beu ék keumbali. Geukheun lé sidroe panglima. Raja, tapeugöt khanduri 7 uroe 7 malam tasie leumo, Raja. Le khanduri seumangat ureueng nyoe, Raja. Na nyang kheun lé lom. Ai, Raja, tapeugöt pesta, Raja. Tameupesta-pesta, Raja, beugöt, göt that pesta tapeugöt. Geudeungoe Salahuddin Ayyubi. Bak terakhir teungku, na sidroe ureueng usul. Raja, sang meunyoe meuhemat ulôn tuan, Raja, pesta tapeugöt, khanduri tapeugöt, tapi nyang leubeh göt lom, lam khanduri nyan tapeuingat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapeugöt lomba karang cerita Nabi. Tapeugöt lomba ceuramah teuntang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka bak uroe nyan mi lahé lah kitab Al-Barzanji nyang tabaca di geutanyoe, nyan geukarang watèe masa Salahuddin Al-Ayyubi. Nyan seujarah phon mulod. Maka meunyoe na uroe nyoe nyang peugah-peugah Teungku Haji peugöt mulod, nyang peugah-peugah uroe nyoe Teungku bèk peugöt mulod, bèk khanduri mulod, sayang. Uroe nyoe di Aceh nyang kompak aneuk muda Teungku tok bak khanduri mulod. Beutôi bukan? Meunyoe peureulèe kompak aneuk muda, khanduri mulod. Meunyoe peureulèe pancue aneuk muda, bèk lé khanduri mulod. Khanduri mulod teumpat beukompak. Tanyoe meusapat-sapat yum latak di uroe nyoe, tok watèe mulod. Watèe-watèe laén hana meukompak lagi. Watèe seumayang ingatan. Maka peue teuma tujuan tapeugöt mulod? Peue teuma tujuan tapeugöt mulod? Geutanyoe tujuan tapeugöt mulod nak ibadah keu Allah bukon. Cinta keu Nabi. Bèk ilèe, dek, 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 dek. Kah na seumayang? Awak kah na seumayang? Na kajak beuet? Na seumayang? Ayah kah na seumayang? Beutôi, nyang hana keu jaroe. Nyang ayah nyang na Mak kah na geumayang? Mak kah na geujak beuet? Ayah na geujak beuet? Ang peudeh. Peue malam ayah geujak beuet? Malam Minggu. Oi mum, ureueng agam na beuet? Malam Minggu. Ureueng inong na beuet? Pajan ureueng inong beuet? Ureueng inong pura beuet? Malam Hamèh. Ureueng agam malam Hamèh. Ureueng inong? Uroe Rabu. Aneuk muda na beuet? Ketua pemuda, peugah beuet. Aneuk muda peugah beuet ketua pemuda. Nyan tanggong jaweueb droe. Bèk sampai teungoh gara-gara hana beuet hana jeuet seumayang. Jadi nyang di Allah peugah hana seumayang, gara-gara ketua pemuda hana peugah beuet. Aneuk muda gampông teungoh geuculok lam syeuruga, ketua pemuda lam neuraka. Kok bahaya, peugah beuet. Ureueng tuha peugah beuet, jak bak beuet ureueng tuha. Nyang penting tuha-tuha, jak bak beuet. Peugah watèe bak beuet ureueng tuha, masalah maté. Tak salah-salah. Jiduek di ureueng tuha, undang teungku, peugah masalah maté. Geutanyoe akan mati, sakratul maut. Wajah-wajah tanyoe ka hi-hi ngon manyèt. Ayo ibadah kepada Allah. Nyan ureueng tuha. Ureueng inong, watèe uroe beuet, jipeugah peue teungku, bersuci, sembahyang, takzim keu lakoe. Ka beureh, peugah nyang beutôi. Watèe beuet. Ma aneuk muda, aneuk muda bèk peugah masalah maté. Iblih huköm. Nyoe bèk bak teungku watèe geujak bak aneuk muda. Geutanyoe ban-bandum akan mati. Ikheun aneuk muda ikheun, "Pak, meunyeuri." Tiga pihak beuet maté juga. Hai dia pihak beuet ni aneuk muda. Aneuk muda peue masalah peugah? Masalah nikah. Nak seumangat. Bang Kei Dengku, geutanyoe meunikah nyoe mubah. Meunyoe tameunikah, mangat. Ikheun aneuk muda, "Bèrèh teungku nyoe." Nyoe kupeugah bak kah cara piléh peurumoh, beuh. Lam kitab geupeugah, beucantik. Beutari peurumoh tanyoe. Geutanyoe aneuk muda droe. Kiban tari teungku, lagèe droe. Meunyoe tari droe, kita tari droe. Meunyoe droe hana tari, bèk beutari tari. Meunyoe tari droe hana agam 20%, meurumpok tari aneuk inong 15%, angkot. Tahi dua. Geutanyoe sineuk igoe keu, meurumpok ureueng inong dua neuk igoe keu, angkot. Ka dum nan ka tari. Beutari kah bana. Nyang keudua beuna harta, nyang keulhèe beugöt keuturonan, nyang peuet beuna agam, meunan cara seumeubeuet aneuk muda. Cara seumeubeuet aneuk muda, cara kengke. Nak galak aneuk muda jak beuet. Dua pemuda, peugah bak droe, peugah beuet. Lheueh dakwah nyoe hana peugah beuet desya droe. Tengok. Ayo. Mi. Tapeugöt mulod nak toe droe deungon Allah. Mi, nyoe baru alam keulhèe. Alam phôn jeuet kalon hinoe nyoe. Alam sulbi. Alam keudua hinoe. Lam pruet mak. Sikureueng buleuen 10 uroe hinoe. Alam keulhèe di donya. Nyoe alam keulhèe, hana peue talét that donya. Umu 63 thôn maté. Jemaah. Nabi umu 63 thôn meuninggai geuwoe bak Allah. Ilôn umu 41 karab. Nyang ka umu 70, 80, nyang karab maté. Preh-preh. Hana peue talét donya nyoe. Meunan dum akan maté nyoe. Aleuh donya dibuet na alam kubu lom. Ilôn nyoe teungoh musibah. Kemah. Nyoe teungoh musibah. Padahai nyoe hana lôn jak, hana lôn peugah bak panitia, nyoe lôn peugah malam. Lôn teungoh musibah. Peugah lôn dakwah i Meureudu dulu. Watèe lôn trok bak keudè Teungku JP pakat di panitia, Teungku telepon di adik lôn. "Assalamualaikum, Bang." "Salam." "Pat, Bang?" "I Meureudu." "Bang, nyoe musibah, Bang." "Kurang." "Abang mak nyoe meuninggai." "Apa meuninggai?" "Ya Allah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un." "Kiban jak lé Meureudu?" "Hana peue, Bang. Nyoe laju jih, Bang. Nyang penting ka meuninggai awaknyan." Adak lôn woe lôn hana udép lé jih. Maka meunoe, lôn na peugah nyoe, lôn nyan musibah phôn. Nyang keudua, beungoh lheueh seumayang suboh, kana teungeut that lôn éh lom. Trok WA, lôn baca poh 8. Adik nèk ulôn tuan meuninggai umu 100 thôn. Dua droe ureueng meuninggai. Lôn nak telepon panitia. "Assalamualaikum, sah jih lôn jak, tapi weueh." "Ya Allah," lôn telepon bapak lôn. "Ayah, hana lôn woe jih, Ayah, hana phôn, bèk woe. Enteuk singoh habéh dakwah woe. Keucewa gob, enteuk kayém péh lôn, jak dakwah. Hana." Nyan ban. Mi, ureueng meuninggai. Ngieng keunoe. Na ureueng meuninggai ayah, mak, nyoe cukup, cukup peungaruh. Ureueng meuninggai poh 6 teungoh, seumiyueb poh 6 seupôt, pakon? Preh aneuk. Meuninggai poh 7 mugreb, seumiyueb singoh poh 1 uroe. Lheueh. Ureueng meuninggai nyang geulakée phon kubu. Hana patéh jitée. Jitée meuninggai. Geutanyoe nyang talakée kubu, nyang peuleueh lom tah ureueng meuninggai. Nyan ku, tadanya, pakon hana geuyue baju? Hana, preh aneuk woe Jakarta. Watée woe aneuk udeb. Keucuali watée woe aneuk, ka kawoe dah. Ah, maté lom. Hana. Preh aneuk woe idéh, preh aneuk lôn tuan jak bak dakwah malam-malam. Jameun lôn éh Honda bak dakwah, lôn peusan bak peurumoh lôn saboh, "Bunda, apabila abang maté, apabila lôn habéh umu bak jalan deungon jak-jak, bék preh soe mantong, kubu lôn bagah-bagah." Nyan amanah lôn. Nyan wasiet lôn, kubu bagah-bagah. Bék preh-preh nyoe, preh-preh jih, hana peureulée. Leubeh gét tameudoa. Preh iwoe Kalimantan, 3 uroe barô trok, 3 uroe jeunazah nyan. Jeunazah paleng sakét, ingat. Jeunazah paleng sakét nyang tapeuduek inan bak ikeue ruang jamé. Trok ureueng jak mat-mat jeunazah. Iwoe aneuk. Ayah. Ayah. Trok aneuk. Trok aneuk laén lom. Mi, peugah Nabi, "Innal maita yu'adzibu bibukai ahlihi alaihi." Seorang mayat akan diazab oleh Allah karena tangisan keluarga kepadanya. Man hana kamoe klik di bu ayah meninggal. Jeuet, klik di mata biasa. Biasa klik. Tapi meunyoe sampai dia klik ranggong-ranggong lagée jahiliyah. Ilôn na pernah tinggai Medan. Ilikot dayah lôn tinggai di kubu kafé, kubu bata. Awaknyan lucu watée meuninggai, iklik, ipeuduek inan lagu-lagu. Nan lagu-lagu, "Maté ka pat kadu." Di lagu bahasa Batak. Di aneuk jak ramé-ramé, igok-gok jeunazah. "Oh, abu, abu, maté ke, oh." Igok-gok. Geutanyoe ureueng Islam hanjeuet. Makajih jameun ureueng inong han geubijak bak kubu. Masa jahiliyah ureueng inong watée geujak bak kubu geumeuratok. Maka han geubijak bak kubu. Maka geutanyoe hanjeuet meuratok. Mi, geupeugah lam kitab nyan ngon. Keutika na sidroe jeunazah ikheun, tacok taguncang badan. Taguncang badan. Ayah, mak, meusti nyang meuninggai peurumoh, oh, lakoe. Abang. Akan mati. Lôn padahai mantong cinta keudroe ngon keumiet lakoe lagée droeneuh. Memang droeneuh agak palé, tapi gét akan. Nyang nyoe ureueng agam, nyoe ureueng inong maté ureueng agam geuklik. Ureueng agam palé. Nyoe ureueng inong maté teungoh sakét. Berat-berat. Jok HP telepon. Eh, cewek lain. Eh, siap-siap dulu. Sanggrab mati. Nyan ureueng agam. Ureueng agam hana seutia dulu kan. Mi, bèk. Geupeugah mi. Saboh boh Jawa. Ngerti boh Jawa? Ini nak boh Jawa? Bèk tabayangkan keu dulu. Bèk tabayang boh Jawa jih. Boh Jawa kayèe nyan. Kan na nyang kheun bunoe, boh Jawa, boh Jawa kayèe, na nyang kheun lam kawan. Boh Jawa, boh ikot. Lagèe ureueng kheun Bang Husin ni. Hai ni. Na kheun Bang Husin. Nyan kan boh Bang Husin kon. Boh Husin nyan ni, bak i, na bak Bang Husin, boh jih jikok bunoe, maka jih ureueng Aceh kheun Bang Husin. Ureueng Aceh bak peugah-peugah nan nyoe mangat ni. Pakon kheun nyam? Nyam. Karena watèe geutik lam minyeuk lusu, nyam. Geuboh nan laju nyam. Geuboh nan Bang Husin meunan cit, keukarah. Pakon keukarah? Keukarah, keukarah, keukarah. Kheun keukarah. Ureueng Aceh mangat bak geuboh nan. Nyoe payah cicék di, pakon kheun gampông blang. Cicék. Ureueng Aceh mangat geuboh nan. Ureueng Aceh IQ tinggi, ureueng jameun. Gampông blang. Karena mungkin lam gampông le blang. Beutôi mi? Lagèe lôn mi Meunasah nga, gampông lôn. Na bak nga jameun. Idéh seuleusoe na nan Teungku Aceh Utara, Cut Kaki Rantong. Na gampông tu, cot Kafiratun. Pakon kheun cot Kafiratun? Uroe jih bak cot nyan treun Belanda. Belanda nyan kafé, boh nan cot Kafiratun. Ureueng Aceh. Daerah gampông lôn bunoe na nan gampông Krueng Kreh. Ya, tidak, saudara. Krueng Kreh. Lôn tanyong na, pakon kheun Krueng Kreh? Karena jameun na trok awak-awak luwa dari Aceh bunoe, watèe manoe di Krueng Kreh. Itulah Krueng Kreh. Nah, negara di Krueng jameun. Daerah Geudong Aceh Utara Teungku na nan gampông Blang Tham. Blang Tham, sampoe uroe nyoe hana jawaban lom. Ulang blang teumé utang, ada kiban hu. Pokok jih meunan. Ureueng Aceh jarang-jarang. Ci bak neumanyak lé nyoe, dari boh nan saboh-saboh. Saboh gampông iboh nan. Neu Pidie, pemekaran, Pidie Jaya. Jama Jaya, kata. Haji iboh nan laén. Pidie, iboh nan, Pidie Jaya. Ureueng Aceh. Ureueng Aceh lé nyoe laén. Mi, boh Jawa, tapeugah boh Jawa. Saboh boh Jawa rhot ateueh jeunazah. Lagèe rhot palèe 5 kilo di jeunazah. Saboh boh Jawa. Maka tanyoe watèe na ureueng meuninggai, bèk tagoncang-goncang ureueng meuninggai. Teumasok ureueng-ureueng nyang seumanoe jeunazah. Maka meunyoe hemat lôn, aneuk tanyoe tayue beuet. Aneuk tanyoe tayue jak bak rumoh beuet, jak bak dayah, paleng kureueng jeuet diseumanoe mak jih. Maaf, kon lôn peugah ureueng seumanoe manyèt nyoe goncang-goncang jeunazah. Paleng kureueng hana geuturi. Lagèe maaf, bang geuduek nunggu. Nyoe jeunazah. Geumat. Geuduek keunoe, geuduek keudeh. Jeunazah sakét, nyan jih peugah keu jeunazah. Sakét, dekat keu. Ka keujam buet. Maka jih nunggu aneuk, meunyoe aneuk seumanoe sambil sayang, kasih sayang keu mak. Aneuk, aneuk. Maka jih leubeh gèt aneuk nyang seumanoe jeunazah. Dan lakèe meu'ah ureueng-ureueng seumanoe jeunazah gob, lakèe meu'ah. Lakèe meu'ah. Lakèe meu'ah. Lôn hana menyakiti droe. Ureueng-ureueng nyang seumanoe jeunazah gob, bèk peugah-peugah aib jeunazah. Na deungö? Ureueng-ureueng nyang seumanoe jeunazah, bèk peugah-peugah aib jeunazah. Bèk cerita-cerita bak gob keuadaan manyèt. Na deungö? Mi, na deungö? Na deungö? Bèk peugah-peugah aib jeunazah. Contoh. Contoh lôn peugah. Geulaknat lé Allah.